Un, deux, un, deux. Allez. Tu forces un tout petit peu. Ok. On école, non, je lis le parti. Bonjour à toutes et à tous. Je reviens parmi vous pour vous réinterpréter mon spectacle qui s'intitule « Quand revient la mer » qui a été fait ce matin. Et cette fois, on va voir si la musique marche. Voilà. Je voudrais d'abord laisser la parole à Monsieur Vital Hurtubise, des poètes français, me présenter, s'il veut bien. Poètes sans frontières. Poètes sans frontières, plutôt. Ça a changé, il a été les deux. Amis poètes, amis de la poésie, à vous tous en vos grâces et qualités, bonsoir. Bonsoir. Je vous amène le salut fraternel de Poètes sans frontières, une association, ne faites pas attention à mon accent, c'est une association avec un président breton, mais avec des actions internationales. Voilà. Donc, nous avions un programme qui était prévu avec Claire Dutré tout à l'heure, mais ce matin, notre ami Vincent a été tellement pénalisé par la technique, on va dire, que nous étions malheureux pour lui et nous lui avons proposé de couper en deux notre programme pour qu'il puisse reprendre une partie du sien et vous faire quand même profiter de sa belle poésie. Une belle poésie qu'il dit très bien ensuite. Alors donc, on ne pouvait pas le passer sous silence. Voilà. Donc, à tous, bon après-midi et surtout, la poésie est un art sacré. Écoutez pour faire honneur aux poètes. Merci. J'y vais la musique ? Vas-y. Le corps de marin dépêché, justesse de ma vie peinée, voilà qu'arrivent les grandes marées. Marée blanche, tu m'as prise par la manche, manche écumeuse d'avalanche, quand le ciel se penche. Marée bleue, d'où émergent des écrivains heureux, les contours précieux du roc baigné d'un pieux.
Un tsunami sonne l'alerte. Marée noire, dormant comme un solitaire loir. Les yeux fermés, sans y croire, tu me portes dans tes vagues du néant savoir. Répétez après moi. Bamba, bamba. Voilà, c'est tout ce que je vous demande. Et bien sûr, c'est un morceau qui donne envie de danser. Et surtout si vous êtes entre de bonnes ondes, comme je l'ai dit ce matin. Voilà. Des étoiles à l'antenne sacrée se répand dans la toile d'araignée ou de soie, pleine nuit au rouge soleil. Mesurez vos sens en éveil, rédemption du sommeil, des âmes au repos, à l'écoute de vos sentences colossales, une bulle d'écume dans les pupilles en transe. Bamba, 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 bamba. Rituel à la croisée des satellites, montée du Mercure hors du système solaire. Restez actif. Bamba, bamba. Alors. Bamba, bamba. Bamba, bamba. Bamba, bamba. Votre vie comme un roman. Des nouvelles, vos crimes, des sermons,
pour remords, des pamphlets. Votre mort, une nébuleuse. Essayez de vous maîtriser avant de franchir les portes du pandémonium. Signature sur nuage blanc, un traité de paix pour deux pays sans mer, à moins qu'un train vous engage dans l'amour du grand large. À négocier. Durant toute votre intervention le long du boulevard de vos rêves enchevêtrés d'espérance, matérialisme statique, qui mènera la danse ? Vous êtes entre de bonnes ondes. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Bomba, bomba. Merci à vous. Merci à toi. Bravo. On ne sait pas lequel qui va suivre. Ah, j'entends une rumeur. Ah. De la voir pour moi tout seul, silencieuse, imprévisible, bleue comme l'azur du ciel. Mais j'attends, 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 j'attends. Elle ne vient pas et je ne la vois pas. Depuis tout petit, je suis coincé entre quatre murs d'acier qui écorchent le soleil. Quatre murs froids et douloureux, pleins de calcaire, de sang, de crasse, de pourriture. Je ne cesse de pleurer mon désespoir à lever la tête pour implorer la mère de venir. En fait, elle est venue qu'une fois, à ma naissance, très vite. Quand reviendra-t-elle ? À ma mort ? Je me lamente sur mon chagrin qui s'acharne à force de grandir. Je me sens seul, inutile et dépouillé. Un jour, je tombe de sommeil fatigué, toujours et encore désespéré, glacé de la tête aux pieds. Le lendemain, j'ouvre les yeux, je sens une lumière blanche m'aveugler de plein fouet. Elle est revenue, la mère. Se réalise mon rêve d'enfant tant désiré, tant espéré, tant attendu. Bleu silencieuse, ondulée de part et d'autre, miroir du soleil qui se zèbre sur son vaisseau terrain, je laisse couler des larmes de joie, des mouettes m'encouragent à plonger dans l'autre monde. Je danse dans le vent, les vagues se présentent à mon chevet, se brisent sur les rochers, le chant des goélands rime avec elles, aviateur caressé par les gouttes d'eau salée, cristalline. Et je plonge. Vous allez fermer les yeux et vous allez simplement claquer des doigts au rythme de l'interlude. Et laissez-vous porter par l'océan qui se présente à vous.
laisse pousser des ailes en contournant les sculptures de corail. Je salis les poissons clowns. Ma peau se bluit, je ne sens plus rien. Simplement le courant qui m'emmène loin. Je chevauche un hippocampe argenté. Il me transporte vers son royaume. Fait de pierre et d'algues. Des méduses fantômes guettent mon arrivée. Elles me laissent entrer, remercie le roi pieuvre. Des bulles se forment au-dessus de moi. Elles me parlent, l'hippocampe traduit leur mélodie. Elles m'invitent à rester pour l'éternité dans leur monde. J'en suis ravi. M'est offert, dedans il y a de l'or, pierres précieuses, émeraudes, diamants. J'aurais dû me noyer depuis longtemps. Ce n'est pas le cas, je respire un air pur comme là-haut. Mon ravissement s'assouvit, c'est un cadeau tombé du ciel. Je contemple chaque instant de gloire. Depuis je ne quitte plus la mer, je marche, je flotte. Je manie le sable par magie. En fait des éclairs, des étoiles, des sillons, des comètes, des boules de feu. Les étoiles de mer sont amoureuses. Règne un monde de paix et de liberté qui s'ouvre enfin à moi. Adieu la violence de notre monde. Je pense que je vais vous emmener au bois Boissel, si le l'assaut ne me trompe pas. Ah non. À tous les immigrés de la nature, la Providence distribue ses invitations depuis son siège bleu azur à accomplir une énième mission. Écarté du bon Saint-Brieuc, ville fantôme et promesse du feu, s'échappent nos enfants couleur sel pour respirer les sèves du bois Boissel. Labyrinthe d'hectares enchantés, clairière de plaisir d'éveil, pacifique de verdure animée, par laquelle on compte 1, 2, 3. Soleil. Le premier s'enivre de fraîcheur à entendre la rivière chanter. Sa brillance cristalline à ses heures perdues dans une lueur émancipée. Marchant le long des feuilles mortes, le deuxième observe, sage mage, tel un dieu d'amour, à travers sa porte, les velours faire le divin ménage. Brusquement, vient la pluie déchirante, libre cours aux louanges éphémères, senteur d'humus et incandescente de l'eau enragée de poussière. Aussitôt vient le calme des anges. Un peu plus haut de la descente, le grand toboggan regorgeant de mésanges, cerf-volant de cris sucrés de menthe. Le troisième de sa longue randonnée, où sa balançoire l'a emmené au ciel, s'essouffle de ses découvertes inoubliées, de sa mémoire a
enchanté le sommeil. À travers les branches, l'automne revigorant les grands pins, pris de frissons par sa longue manche, il déchiffre un désert d'arbres sans fin. Il laisse pleurer les gouttes d'argent le long des troncs au cœur fragile. Il appelle à être un être dérangeant. Où la mer jette sa poignée d'étoiles. Ô soleil, imprégné de brume, tes enfants implorent de s'être perdus. Connivence de fantômes des dunes battues par les vents et perdues. On les verra tous ensemble à la rencontre des sapins, une parade nuptiale qui s'assemble comme un puzzle du matin. Fougères gelées, terre noire, corbeaux fossiles, roi mage, fragment d'enfance, céleste voyage, bateau de bois, échelle dérisoire. Un voile de sport part à l'horizon. Les enfants glissent au cœur de la lande, célèbrent l'anniversaire de la passion. Seigneur de l'Armorique nous le demande. Ô Hathor, déesse de l'amour, laisse répandre ta triste sève pour que la douce feuille revive toujours, qu'elle me berce et me console dans tes rêves. Sincère, l'humain dépassant la mer. Tu m'as donné la vie à 10 ans, sans savoir que je mourrais à 20 ans. Pas question de demeurer mourant à travers ton amour naissant. Thank you.
J'attends le moment de pleurer. Quand je sortirai, je serai comblé. Sur ton lit d'hôpital, le poumon à l'issue fatale, je crée un jardin secret, clairière d'une prochaine baie. Que tous les textes sont de moi et certaines musiques sont de moi et de Caroline Croza alias Caro que vous avez vu ce matin. Voilà. Bonne fin d'après-midi à vous. Merci.